Kimiko. Feliz año, Abril. Feliz año. Feliz año. Maligayang bagong taon. Tagalog, oh. Ah. May habla para my Tagalog. God. Feliz año. Maligayang. Maligaya. Zembu. Maligayang Maligaya! bagong Bagong taon. taon! Sugoy ni. Maligaya. Sugoy ni. Di habla para na Tagalog. taon. Sorry. Maligayang bagong taon. May- Abril. Maligayang bayo dragón. Maligayang bago dragón. Hi. Maligayang bago dragón. Maligaya bago tayong. Dayaya. Maligayang. Maligayo. Maligayang. Maligayang Maligayang. bagong taon. Bagong piso. Otra vez para todos. Maligayang bagong taon.